abi Sranan wi kondre. Den di wani pori sabi a pipel sabi o kosi den wi taigi. Fa wi lobi Sranan wi kondre. Den no sa man, oya, mi taigi. Fa wi lobi Sranan wi kondre. Den di wani pori sabi a pipel sabi o bron den wi taigi. Fa wi lobi Sranan wi kondre. Lukuman, disi na wan nyun programa di wi o tyai kon gi yu a ini Osu Kamba ini, a ini nen fu Kweba Media. A programa den e kai en Sranan Sani, pe wi o taki anga ondernemers, sama di e du business. Tide wi o taki anga wan sama di e train, a e gi leli na ondernemers. A sisa ya den e kai en Leanda Zeldenrust fu Leiduk Consultancy en Trainingen. San Leanda e du precies? Nou, wi e begeleid den sma san e abi wan pikin business, den wani du wan hustle, den wani seri wan sani, sowan e bai den seri baka, sowan e meki wan sani, nanga den sma dati un de so bezig ini ala den libi. Oké, san yu e du gi den precies? San wi e du gi den, leki fa yu sabi wan sma san e seri sani, wi e kari den zakenman, ondernemer, ini wan moi wortu. Den abi furu sani fu du. Leki te yu e bigin pas, yu na yu eigi basi, yu e du ala sani. Yu e bai, yu abi fu seri, yu abi fu skrifi ala sani, yu abi fu bereken. Nanga ala den sani dati wi e yepi. Ook tu wi e yepi te yu wani opo wan bankrekening, bank e aksi den dei disi so furu sani. Omdat in Sranan abi wan lo afspraken nanga wan lo wet, dan den bank e aksi so furu sani. En den sma no, soms den no man du den sani, soms den no sabi, dan wi e yepi den. Wi e kari en financiële prognoses. Dan dati wi e yepi den ook tu fu kan denki nanga den samen. San den o seri, omeni den o seri, omeni a o kosi, ala den sortu sani dati wi e du gi, wi e kari den kleine ondernemers. Oké, ma fa yu kon tapu a idee fu du so wan sani? Nou, mi ook tu na wan ondernemer en mi e onderneem 26 yari kba. En di mi e gro kon, sani ben go bun, a no ben go bun tu. Yu e bigin nanga wan business, a e go, ma taanga langa yu e si taki, mi abi wan financiële achtergrond, mi lobi reken. Dus mi sabi taki, no, mi e lasi, dan mi no wani go doro nanga sani. Ma te yu luku, dan yu e si taki, a sani disi no kisi na skoro. Toch, den sma fu yu oso no e begeleid yu ini a sani disi. Ma yu mus feni yepi fu kan go doro, want dati na yu ala dei hustle. Dan so mi kon si taki, son sma abi yepi fanowdu. En van huis uit, mi na wan leerkracht, mi e gi les. En ini economie, dus mi sabi bepaalde sani. So mi go taki fa, ala den tu sani san mi e du, mi kan poti en ini wan, dan mi kan yepi sma san e seri sani, nanga taki, san e meki wan sani fu seri. Kon taki wan sma wani kon volg wan training na yu, san na den kosten precies? Nou, den kosten fu unu e bigin vanaf 250 golu. Un no e hori en hei, omdat zo'n business no abi furu moni san e kon na ini sei. Wi e kari en nanga wan moi wortu cash flow. Toch, a moni no e lolo furu kon na ini sei. Dus yu no kan aksi den sma tumsi furu. Ma san den sma mus sabi, leki wan businesswoman of businessman, man, den umasma e kari densrefi boss lady nanga den sani dati. Yu mus abi pikinso kennis fu sani. Yu mus sabi son sani. Dan na leki fa yu sabi poti moi nangra, yu sabi meki moi wiri, yu sabi seri wan sani, yu sabi bori, yu mus sabi ook tu fa yu e drai a business. Dati na wan apart sani. Wi e kari en, a no de technisch leki fa yu sabi meki yu sani. Na ondernemen, na drai a bedrijf fu a lolo, fu a tan, ala yari in, yari uit, a e kon moro bigi. En dape wi e spelen op in, dape wi e yepi den sma. Dus un no man aksi tumsi furu moni, ma un e meki den sma duidelijk, meki den sabi taki, ei, un mus leri en, want un no leri en na skoro. Den sma fu unu no leri en, ma wan presi de pe un kan go leri bepaalde sani, leki yu taki efu yu wani meki tart, yu wani seri brafu, bai na sani e seri brafu. Dan yu mus sabi taki, ei, efu a meti na, yu kan meki tu portie uit wan pisi meti. Yu no kan seri en moro minder leki san yu bai en. Yu mus seri en moro furu. En yu kan seri en tumsi diri ook, dus sma no o kon. Ala sortu sani dati wi e yepi den sma. Oké. Kon taki wan sma abi bijvoorbeeld problemen nanga en onderneming, a kan lon psa na yu ook tu fu kan kisi oplossing? A kan lon psa, a kan bel, dan wi e taki erover. Meestal mi e aksi den sma fu poti wan voice, dan mi sabi over san den o taki, dan mi kan bereid mi voor op a gesprek. Want efu yu bel mi nanga yu beltegoed, dan mi sabi over san wi o taki, dan mi go denki baka, dan yu beltegoed e kba. Ma efu yu seni wan voice kon gi mi of wan app, dan wi e denki, wi e bespreek en, dan wi e bel yu, dan wi abi wan concreet antwoord gi nanga wan oplossing. Den sma san abi problem nanga den bedrijf, wi e yepi den ook tu. Mi wani taigi den sma taki, yu no mus drai wan bedrijf tapu verlies. Ala sma e du wan sani fu kon moro betre. Dus sabi efu yu bedrijf e meki moni, efu a no e meki moni. Want bun furu sma e teki den moni san den wroko poti ini a bedrijf. Den denki dati den meki moni, ma den no e meki moni. Èn dati na wan feri sani. Oké, mi si ini a a sani fu yu tapu Facebook dati yu e yepi sma fu kan go a concurrentiestrijd ook tu aan. San yu e bedoel nanga dati, kon taki yu abi kande feifi sma san e du a sem sani, yu kan yepi wan sma dati a kan, ondanks a de tussen sma san e du a sem sani, dati a kan verdien fu en? Ya, wi e kari en na wan moi wortu creativiteit nanga innovativiteit. Denki tra fasi nanga du tra fasi. Toch, yu no abi fu du a sem sani san wan tra sma e du. Toch, yu kan, te yu e taki over nyan bijvoorbeeld, a saus fu yu kan de wan tra fasi, yu kan verpak en wan tra fasi, zodat sma e wani kon na yu. Want eigenlijk efu a sem sani yu e du san wan sma e sa, efu yu e tan moro fara, èn tu pasi dichterbij fu mi, yu e du a sem sani san a sma e du, mi o go na a sma dati, a moro dichtbij gi mi. Ma yu meki mi teki moeite fu kon moro fara na yu, omdat yu moro betre. Wi e taki en na wan moi wortu, yu uniek, yu de tra fasi. Yu e du en tra fasi. Toch, èn a kan de nanga prijs, a kan de nanga kwaliteit, a moro switi, a smaak, a moro furu, a kan de a verpakking. Ma yu mus du en tra fasi, yu no kan du en a sem fasi. Prima. Yu e yepi sma ook tu nanga businessplannen? Ya, wi e skrifi businessplannen. Èn meestal wi e bigin gewoon, mi ook tu, wi e bigin gewoon zonder wan plan. Ma te yu wani go moro bigi, yu wani go taki nanga moro bigi bigi man fu a kondre, nanga bangi, dan yu mus abi wan sani tapu papira. Te san yu e taki ini ede, den sma no wani arki a sani dati, want den ook tu no wani onthouding, den wani wan document, wan pisi papira, pe ala sani san yu wani du skrifi, dan den kan luku en, dan den kan luku AI, efu yu kan feni wan moni na den, dan yu abi wan businessplan fanowdu. Ma a no gi en aksi moni wan, yu abi wan plan fanowdu. Yu abi a plan fanowdu gi yusrefi fu sabi pe yu e go. Toch, want na leki fa yu sabi te yu e go na wan presi, yu abi wan locatie, yu e luku taki, o, mi o go so, mi o go so, mi o go so. Son presi yu e go gewoon, ma son presi yu mus sabi pe yu e go. Èn dati na wan businessplan. Yu wani kon moro bigi, yu no wani tan pikin, want san un si, un leki yongu sma, a generatie disi, na wan bepaalde groep, un de tevreden nanga a pikinso san un abi. Dati terwijl un kan meki a business kon moro bigi nanga un famiri, nanga den sma om un heen. Ma omdat un e du en, mi no taki verkeerd, hè, omdat un e du en a fasi fa un ben gwenti du en, meki a sani no e lolo wan farlek fu kon bigi. Yu abi wan plan, dan yu e denki over now nanga tamara, taki ei, fa a o de, san mi mus du fu mi kon doro drape. Dan ala leisi yu e wroko na a plan. Èn dan yu e si taki fa yu e gro, dati moi fu si. Lukuman, meki un go teki wan pisi entertainment fu baala Triple S di o singi wan moi poku gi un tide. Prani. Kweki. Kweki, prani, noso yu o nyan laki. Prani, un prani. Kweki, sorgu den kweki. Kweki, prani, noso yu o nyan laki. San yu o du te a atoombom fadon? Priti a heri grontapu pisipisi. Yu o man tan sondro stroom, internet, ini a ten disi. San yu o du te oli no de gi a wagi san e pai so diri? San yu o du, saka, waka, of yu o trapu baisigri? San yu o du, kon aksi, yu abi wan presi pe yu kan dyuku ksaba tiki. Yu abi eigi doti, eigi sani, fu yu kan prani switi. Te yu no man tan a foto moro, yu o kaba boiti kon tyipi. Yu o man survive ini a busi leki den ingi, seisneki anga tigri. Yu o man, yu sabi uku, sabi trowe tyasi, yu sabi fanga fisi. Yu o man onti, wan patron, wan schot, yu no mag misi. Te den pikin bigin kreifi angri, leki manengre, fa yu o firi? Leki pai abra dek'ati fu gi a pikin yu nyan, terwijl angri e kiri. Yu e bribi ini culture, yu e bribi heks e frei tapu sibi. Efu yu na wan wisiman, o langa yu o man wisi? Yu flink, yu pinter, yu scherp, tumsi fu wan tra man kisi. Yu de zeker winsi san psa, yu o man ori yu anga yu famiri a libi. Prani. Kweki. Kweki, prani, noso yu o nyan lati. Prani, un prani. Kweki, sorgu den kweki. Kweki, prani, noso yu o nyan lati. A boskopu na prani. A boskopu na kweki. Wi so tackle komiti. A nyan altijd mus seti. A kweki belangrijk. Winsi no e nyan meti. Efu na so fisi yu e nyan, regel fa yu anga fisi no o kenki. Te dati a perki no gwe moro, yu o teki oso dresi. Efu wan sani psa anga yu, pe yu de yu wan? Yu o man dresi yusrefi. Yu o man naki kampu ini a jungle. Taki yu a wan taki te neti. Èn yu du en bun, taki te alen kon, a taki no e leki. Efu mi taigi yu wan bun sani tide, yu o taigi mi taki mi a leti. San yu o du te yu no abi a klambu? San yu o du te yu no o man sribi? A sem busi san wi e lafu e meki grap. Buitenlander si e krab teki. Te bedekking a son no de moro, mi anga yu no man seki. Meki zeker yu no go achteruit. Gado gi yu hersens fu kon a fesi. Efu yu abi wroko fu du, koti a wroko brada, yu no man wagi lesi. Te a oorlog de a yu mofodoro, yu o lon of yu o knapu feti? San yu o du te a heri legre de a yu mofodoro? Èn yu o hori wan pikin Rainbow nefi. Prani. Kweki. Kweki, prani, noso yu o nyan lati. Prani, un prani. Kweki, sorgu den kweki. Kweki, prani, noso yu o nyan lati. Poti wan siri na gron, meki a gro tron wan bon. San yu o du te ala den sneisi wenkri tapu? Sorgu den kweki, meki a kon, denki bun, no denki don. Angri, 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 angri. Prani. Kweki. Kweki, prani, noso yu o nyan lati. Prani, un prani. Kweki, sorgu den kweki. Kweki, prani, noso yu o nyan lati. Poti wan siri na gron, meki a gro tron wan bon. Sorgu den kweki, meki a kon, denki bun, no denki don. Poti wan siri na gron, meki a gro tron wan bon. Sorgu den kweki, meki a kon, denki bun, no denki don. Lukuman, dati ben de na artiest den kai Triple S. A man ya na fu Saramaka èn a man ya seefi na ondernemer. Fa wi lobi Sranan wi kondre. Den di wani pori en sabi a pipel sa go bron den wi taigi. Fa wi lobi Sranan wi kondre. Wan sma sa abi wan plan, kande a sma taki oké, mi wani meki babyvoeding, mi wani produceri babyvoeding. San na den stappen san a sma dati mus ondernemen fu kan meki babyvoeding èn produceri en? Na wan moi idee, want un sabi babyvoeding wi e importeri, èn te wi e importeri wi abi fu pai dala, a moni e go na dorosei. Èn efu wi meki wan sani srefi, dan wi e yepi den sma san abi en fanowdu, ma wi e hori den dala owktu ini un kondre. Babyvoeding na wan sani san un e nyan, a e go na inisei, dus a mus bun, yu mus sabi meki en. Yu mus sabi fa yu e meki en, omeni san yu e poti ini en, fu kande efu yu o meki en nanga gronyan, saba, of nanga bana, switi ptata. Dan yu mus sabi omeni yu e gebruik nanga fa yu e meki en, dati na fu yusrefi. Nanga yu mus sabi den instantie pe yu waka, yu abi fu waka wantu presi. Èn dati na, yu mus skrifi, yu abi fu de formeel. Èn formeel wani taki yu nen mus de skrifi wan presi. Èn ala den sma san abi bedrijf e skrifi den nen na KKF. Yu e go na KKF, yu e denki wan nen over a sani san yu e du, a nen yu e go poti dape na KKF. Dan ala sma sabi dati yu nen, kon taki, Gracelle babyvoeding. Dan no wan sma no kan teki a nen dati moro, dati na wan. A tweede wan, yu mus go na standaardenbureau. Standaardenbureau, dape yu e go meki yu etiket, yu e teki barcode. Barcode na wan code, efu yu wani bigin bun gelijk. Barcode na wan code san yu e kisi, dati a product disi abi wan nummer. Èn te den sma e scan en na wenkri, den sma e scan en, den sma sabi a wenkri, a nen fu a sani, den so sani dati. Èn internationaal dan a e erken owktu, want na fu a kondre disi. Belangrijk is, yu mus test a sani san yu e meki, èn dan yu e test na BOG, want na wan nyansani. Dan BOG kan go test gi san de ini a sani, san a baby o kisi na inisei, omeni gram fu disi, omeni fu dati, nanga den vitamine san de ini. Dati na standaardenbureau, BOG, KKF. Yu mus aksi wan vergunning owktu, want wan vergunning yu mus abi, omdat yu, sorry, yu mus abi toestemming fu meki wan nyansani san wan sma e nyan. Èn te yu meki a vergunning, yu mus abi wan nen, yu mus abi wan adres pe yu o meki en. Yu no kan go meki en ini wan busi. Yu abi poti wan adres, wan presi pe yu e tan, nanga den sani dati. Èn te yu aksi a vergunning, dan den sma o taigi yu ala den sani san yu mus abi fu aksi wan vergunning aan. A vergunning, a etiket, barcode, a registratie na KKF. Dati na den eerste sani nanga san yu e bigin fu bigin a business dati. Èn natuurlijk yu abi wan businessplan fanowdu, ma yu mus denki, want te yu o skrifi a businessplan, yu kan meki wan sma skrifi en, yu kan skrifi en srefi, ma ala sani dati yu mus teki op ini a planning fu yu, taki ai, mi mus go so, mi mus go so, mi mus go so, oten mi mus go. Wi e kari en wan planning san yu e poti ini a plan. Èn yu mus denki owktu taki gi suma yu o seri. Toch? Natuurlijk sma o bai, ma gi stop suma yu e richti. Wi e kari en een doelgroep bepalen. Yu e bepaal yu klanten. Suma na den klanten fu yu, fu san o bai a sani. Den e bigin luku pe den de, want efu den de te a baka Sipaliwini, fa yu o go tyari en gi den drape? Weet je, yu mus erover nadenken, yu mus denki, wan business na wan sani san ala dei yu de bezig nanga en, ala dei, leki wan pikin yu e kweki en, yu abi fu bari en, du so, du so. So yu abi fu de bezig nanga wan business, ala dei yu e denki over yu business. Yu kan denki yu wan, ma yu kan teki wan team, tu dri sma, nanga san yu e prakseri owktu abra yu business. Dan yu e si taki a sani e waka moro betre. Now yu kan du wan oproep na sma san abi denki fu go ini a ondernemingswereld. San yu wani taigi den sma dati? Now, den sma san wani go ini a ondernemingswereld, mi wani taigi den taki efu yu abi wan idee, go fu en, du en. Ma denki abra en, denki bun abra en. Wi e taki, neem gecalculeerde risico's. Teki a risico, ma denki abra en. Toch, no go dyompo poti moni èn no denki èn dan yu go lasi moni. Dati un no wani. Èn den sma san de bezig kba, un sabi dati COVID-19 naki unu a yari disi, ma dati no wani taki dati un mus libi ala sani nanga san un ben de bezig. Mi e aksi fu denki tra fasi, fu du tra fasi, leki fa un ben gwenti. Den sma san ben seri nyansani, san ben abi tenti, tenti e tapu, ma toch un mus denki taki fa un o go doro. Èn dati yu kan du, soso fu denki bun abra a business san yu e du. Dus mi wani taki go fu en, du en, èn teri yu moni, luku dati yu e meki yu winst, dati yu e moro uit yu kosten, dati yu no e lijd verlies, want un wani go doro. Èn efu un wani meki wan sani na Sranan, kon un meki en, dan den dala e tan na ini sei, dan a koers owktu e kon moro lagi, dan owktu sani kan kon bunkopu baka. Ma efu un bai ala sani na dorosei, soso een hei koers wi e creëer nanga a sani disi. Dus kon un meki un sani na ini sei srefi. Èn a moro belangrijkste sani, kon un bai na unsrefi. Kon un proberi fu bai sani ini a kondre, leki bai ala sani fu dorosei nomo, leki vooral den nyansani, den sani san e meki dya, un kan bai dyaso. Dati mi wani taigi den sma, dus efu un man onderneming Sranan, kon un onderneming, kon un produceer. So, now un kon doro na kba na a taki nanga yu, un wani gi grantangi dati yu ben wani prati yu kennis nanga den lukuman. Èn mi hoop dati wan tra leisi yu de bereid baka fu kan gi un informatie moro fara. Grantangi. Wel, mi na Leanda Zeldenrust fu Ledo Consultancy. Wi e wroko nanga ondernemers, sma san e bai, e seri sani, e meki sani. Efu den abi wan aksi, efu den abi wan probleem, wan sani fu bangi, wan sani fu skrifi, den kan kon na unu, den kan bel unu, app unu. A nummer fu unu na 8612409, 8612409 of 8122177. Un de na Kamperfoeliestraat 23, Zorgenhoop. Lukuman, wani gi grantangi di ben luku na a programa den kai Sranan Sani. Èn wi e begi taa wiki baka, a seefi yuu, efu yu de na a seefi peesi, dan yu o si un baka. Grantangi fi yu. Mi taigi yu, fa wi lobi Sranan wi kondre. Den di wani pori en sabi a pipel sa go bron den, mi taigi yu. Fa wi lobi Sranan.